Tinapalabas. Namulit yagdama babayan tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket may buyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapat tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken nasay masugat. Tinapalabas. Kablawan na kayo iti nagasat nga malem ti Sabado tayo amin na sangapada 21 ti mabilang iti bulan ti Enero 2023. Manipod iti ENR Online may danon ka na kayo ti sabali man na parang ti programa tayo Tinapalabas. Kadwari di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Tapnoy danon mi ti may katlon nga paset wenno intay pa nang ituloy nga ibasa ti surat nga nakaipalaunan tinapalabas ti pagayam tayo Florendo. Ket kasamanan niya ti tuloy nga ibasa ti surat ni Florendo papagayam magyaman tayo kanang sumaganad. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, J. Flores Street, Lawag City. No, adari iti rig-rignain nyo iti bagiyo, ketyo iti pakonsultar iti doktor, mapan iti doktor nga mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo pa iti John Floor Apartment, iti barangay number 50, Butong, iti Ciudad Tilawag, babayan kay ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., nagnanay di Honolulu, Hawaii. Pagyamanan tayo pa iti TMT Construction Company di 48A Kabungaan North Lawag City. Nada di construction assistance nga kasapulan nyo apo mabalin na kayo sa Serbian. Iti nalaka apresyo ti TMT Construction Company kukwa ni Honorable Telwin Tapawan kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Pagyamanan tayo pa ni Ma'am Esmer Galisinao iti Barcelona, Pagilian, Espanya. Agyaman tayo di Pugad Lawin Carbas Aircon Service Center iti Balintawag Street ti Ciudad Tilawag. Adanda ka iti nalaing nga aircon technician tapnornusin dati problema ti aircon tilugan nyo. Kukwa ka ni matbatunan ni Engineer Neil Jose. Ken pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo iti barangay number 16 Bacara, Ilocos Norte. Daytoyan ti sungbat tinangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, digiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadagiti amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadagiti flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka riti traken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatanen ka riti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka riti aming nga klase ti mula ket para ka riti traken. Next Gen environmental friendly a produkto.
Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may ipanawag ka na kayo. Ti umiso apan nakausar deto yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, itinababa agastos, babayan ka rin ti produkto ti Next Gen. Next Gen! Dahito yan, tinurore di kiti agisem kariri daan na lugan, wenno di kiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panagisubli ti gusto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan di kiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging ganay ti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Ituloy nga ibasa, dari surat nga nakay palaunan tinapalabas ni Pagayam tayo Florento. Naglabas ni Gideal daw Manong Robert nga nagbalin niya naliday. Naglawlaw ko kapoy di pa nakapukaw tuko iti kaya nayat ko nga ni Delia. Wen kapsa, tilasod ti dandani tallo atawen nga panag ginnayanayat ni. Ita nga nga mariknak no kasano iti liday, iti pa nakapukaw ko kenfana. Kailiw ko unayen di iti arakop na. Kaili ko una yan, tikan kanayo na panagpapapas ko kinfana. Ngemawan ti maaramidak, gaputa, saan namitten nga kayat? Nga makita nak siguro. Pakamuna nga DJ Manila babayin iti surat, ngemjak metamono sa dinno ti pangdanunan. Inururay ko nga rod ti sumbat, ti kaya nayat, ti kapsat ko nga melbang animang sulumon. No igatangan dakdag ito'y iti tricycle. Mapanpanunot ko idin ti agsalukag. Ngem siguro kapsat naladawin ti amin. Naladawin ti amin gaputa napukaw pun ti kakaisuna. Aliw-liwa ti biyag ko. Agingga nga nagtulit ti aldaw, nadanon ti aldaw, apan na kayanak ko, Manong Robert. Sa ka pa nagkasangay mo anak ko, panangkablaaw ni tatang kanyak. Si marunumet ni nanangkit, manugayamen titawin mo, tsak pekit din malagip no, pesyak tinangyanakit ka. 20 ket 80 na 28 years old ko. Oh, itaman pa nga kasangay mo, saan ka nga ruwan. Dati-dati ket no kasangay mo, saan ka nga matatao dito balay. At dan sa papapanam nga pang silselebraran iti kasangay mo. Nagsinaayak iti dedi abalikas ti ina. Ay, awan pet itan. O, api nga ruda kas danalide ka. Awan ka diti plano mo rino pansit man laeng nga pagsasanguan tayo kadatatang.
iti igatang kunana. Nakaisem ti amak iti bangbangir iti daydi nga nangyigan na kanya. Manong Robert, ikit kasano nga minate gatang lugar no. Di kamit watwaten ti bagin. At da kamit lang takom kumlib dito'y balay. Bueno saan mapanagbalog. Sa rin no ti pamatauda no nakasingkawil di giti saksakam ken nakadalakip-kip di giti imam. Sadak ka din niya bagbabalawin tatak. Yaka mo ano na kaya nakak nga talaga nga managsulsulita. Managsulsulit. Ala. Yung katiliwen de may isa nga manok tayo na ta parchem. Ay sundot ti pagsasanguan tayo kada inam no mamalmalen kuno pangrabi. Kas selebrasyon ti kasangay mo ta papanak man mangalay ti rangaw ti parya. Tay sundot ti ilaok tayo no lauyain tayo jay manok. Parya. Kinunak. Ketuna. Apay di mo kayat ti parya. Atang birthday ko itaasan ko di may kalalao kan tinapait Yan yung harot ti kayat mo. Papaya. When may mayat kayo ta papaya, when sugod-sugod. Ngin taparya, napait. Kasangay kumit nga ron. Kinunakmet ngayon sungbat Manong Robert. Nakiin nangawak ka rin tinaganak kanya. Nupay di kaungan tirik na. Agar-ari tilagip ko. Kenidelya nga kaya na yan ko. Ngamin manong tunggal kasangay ko kiti sutikat ko. Mapan kami tiruar wano saan. Agyan kami nagtanyag malmalem iti mismo na pagtaengan da kapsaan. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka rin balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di iti kasapulan nyo. Kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di iti negosyo. Adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Suba Road pasit ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluwag asinig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ginubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na ing kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus.
Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Natuptupik kon ti manok. Pasado alas 3 iti malem, Manong Robert. Wen kabsat sinapsapa kon nga pinarti ti inbaga ni tata nga manok kapag sasangwan mi atallo para iti kasangay ko. Ipreprepara kon ti kaserola nga pangkirugak. Idi manok, idi adda agsarte nga may sa alugan. Iti mismo nga sangwanan ti balay mi. Ken marunupay ti may sa tricycle, Manong Robert. Timmamdaga kiti tawa ti kusina, ken nakitak ti bimma ba? Ti kapsat ko nga ni Melba, Manong Robert. Nasayat man to ti kapsat ko. Hadda, ag gumatang itinayon iti lutwe ka manong. Kino na? Nagpukaw ni Melba manipod iti ruar, ken Manong Florendo, happy birthday! Kino na na? Pinanawak tinatupay ka manok nga di pinaikargay di kaserola, rimwarak kabsat, nupay nabasa di kiti imak. Dito'y nga napana kiti ayan ti kabsat ko. Thank you ading ata, malagip mo ti kasangay ko. Malipatak ka dimet aya, ket agkabsat tangarod. Naisem ti kabsat ko. Wen gayam, ang kalukatan ti likod de talugan. Ada sorpresa ken ka. Anya? Anya nga sorpresa. Kiting gamin lukatan na. Kinadwanak tinagmaneho iti SUV nga nagluganan ni Melba. Kaya di lukatan ni Manong anyan nga ragsak ko idi makitak ti adu amakan. Pakairamanan ti sa anunay nga dakkel alitson. Weno litson di leche. Manong ko. Ading thank you ah. Di amok no DJ laing native amanong ti pagsasangwan para iti kasangay ko. Sinurpresa lak. Wen at amok met nga awan ti pagpaalam nga mingket. Sangko ngay tuloy. Nasadot ka ko ng manen. Kinunak nga kaslag pasugnod. Kitwen, agpay sumet. O sige. Tulungan mo boy ta. Isirikyo di kiti makan. Simmabat datatang ken ninanang ket anyan nya ragsakda. Agyaman kami Tay may kanang ipanti makan. Nakalidliday ti kabsat mo itay bigat gaputa. Awan man la ti paalan na iso nga pinatiliw ko na ti kalyo apa. Kalyo nga kaw manok meta. Iso ko malaptan ti ka. Pagsasangwan pakairamanan nila ti naiwan na papaya nga ilaw na. Kuna ni tatang kuwakton ti native manok tang lumit din sangpet ko, ada pansit, ada barbecue, ada pay lechon, kaya sa ano na nga daktel, lechon di leche. Ado detan, mangawis kayo kaditi karubat at kasango tayo. Kino na ni ading ko, saan kon nga intuloy alinuto, ti manok, kapot ako na nga yawid na. Pinabungunan ni tatang iti cellophane, ket naikwa iti refrigerator, tapag isunto nga yawid ni Melba. Nagadulig ito inted mo, ading.
Beam ta, mapanina nga gayab ka digiti karuba ta, tapno maibus metlaeng tintugot mo nga, sagana para iti birthday ko. Sige, ngem kasangwanan niya mapan agayab, adape sa bali nga sorpresa ken ka. Kanya deta, kanak ka na ti kwartak. Kino na? Kwarta na ti pagkit-kita ang kanya. Talaga group ang kanya kwarta, manong Florento. Balikas ti ading ko. Adda innala na nga basit abaks, iti mismo abag na manong Robert. Ket inyawat na kanya, anya deto, relo, amumet nga tsaka gre-relo. Saan? Lukatam no, anya tinagyan iti deta nga, sorpresa ken ka. Linukatak ti basit abaks, nga medyo pangingpisen. Ini malukatak manong anyan, nga pan nakakigtot ko, hindi makitak nga tinaglaon, iti nasao nga basit abaks. Ket tulbek ti motorsiklo, manong ko. Anya ti kayat nasa uwen deto nangirwar ka diti motor, barumet diti tulbek na. Saan? Saan na ka nangirwar? Segunda mano ti ginatang ko aparaking ka. Iso dete insurot da, dete dete likod. Anya? Dete tited mo nga lugan nga, ipasada ka din. Kinunak nga napalalo ti ragsak ko nga dandaninsan, umabot iti mismo nga plapayat ko ti isem ko. When, segunda mano deta ngem, apagtawen, inlakon ti aking kukwata, mapanmette ni di abroad. Sudetan ati, ipasadam nga ko na. Agyaman kanto kini manong mga sulumon. Ta, kinayat na di, nagparwari ti kwarta. Tinaygatang iti deta. Ingutem. Ken sapay ta saan na maturog nga kaskeng ka. Sapay ta agandar tapno agpasada. Kinuna namanen. Wen, ikari ka ading ken. Agyaman na ka. Agyaman na unay-unay. Inarakop ko ti kabsat ko kas panangi pariknak ti panagyaman ko. Baro pay laeng ti tricycle manong Robert gaputa pagtawen. Ket napatangan na pay ti kayat ko abran. Pakairamanan ti kulor ti motorsiklo analabaga manong Robert. Panagkasangay ko. Napalalo ti apal ti daduma ken panangdedayaw de ti kapsat ko ani Melba. Gaputimpay na kanya ka tricycle, manong Robert. Naglepas ti selebrasyon ket dita nga nagsisina kami. Nagawid metten da Melba, kastametten di daduma nga sangaili. Nunamin manong nga linikaw-likaw ko ti tricycle. Iti resirok ti silaw, manong Robert. Kasladyak makapamati, ngay dilay nga pagdarigma, ket addaan na kaon iti lugan. Wen kabsat ko, kinumutak deto iti ules, iti mismo nga security balay mi. Ken, kinaeddak ti dua tulbek na. Tinakatulbek, ken kastamet den tinabunitay, nga duplicate ti tulbek ti motorsiklo. Iniday di nga rabi, jak masurutan ti purok ko, siguro ket gapu iti napalao sa ragsak ko, manong Robert. Nupay napuyat tirik na gapu iti jakpan nakaturo. Sinapsapak tinagriing, ket riniing ko datatang ken ni nana. Abe ang abang riing kakit, rabi ni di agsisina tayo. Balikas ni tatang bayat nga, kudkudkudin na timumukatan na, manong Robert. Ay, watang, riingan ni nanang. Aglugang kayo ti, in regalo ni Melba nga tricycle ta, mapantayo ti simbaan. Mapana kagiyamang tiniapod Diyos gapot ay inikkan na kiti sabali man natawin iti biyagken pabendi sa rantay met tinati tricycle. Nasaya at man ta mapanunod ko ti kasta. Riniing ti amak ti inak
Naggigiddan kami nga nagrugwa, Manong Robert. Tinurong mi nga ruti si Chimbaan ket ditoy nga nakisarita akiti Apo Padi nga wen ken mabalin ket bendisaran wen no warisan na tilugan. Winarisan niya ruti Apo Padi ken binuyugan deta ti kararag. Kapsat ko, nasapay na mataginayon ken mangitunda iti napimpintas nga wagas ken kasamit den samaya dayo ak iti disgrasya. Dayta ti bugas ken anag ti kararag ti Apo Padi. Inimalpas ti kararag nagpatingga iti sign of the cross. Dito'y nga, congratulations, Florendo. Agan-anad ka. Kinuna ti Apo Padi. Nangyawat ni nanang iti supre nga kas paset ti limos wenno donasyon iti simbaan. Ket nagpakada kami iti Apo Padi, Manong Robert. Sakbay nga pinagandar ko ti tricycle wenno motorsiklo. Dinamag ni nanang, nagawid kami. Pwede na, apay ko mga ditipid agawid. Uwan angin. Dite lang mapansibugan deti lugan mo. Kinuna naman nangarap pang sibug tayo no. Nagrenrenek temet ni di Rabi. Sa bali ay di Rabi, sa bali kumamit ita Florendo. Kita ang kat niya minayat yawan makukwarta na. Kinuna naman o sige. Idiretso mi ti restaurant nga ayan ti kapsak mo. Siyak ti makipakaasig ang kuana nga mangisagana iti kasla pamigat tayo nakin. Paala iti tricycle mo. Kinunana. Tingarod bilin na Manong Robert tinatungpal. Kasangwanan niya ituloy tayong ibasa diti surat ni Florendo. Agyaman tayo ka diti sumaganad. Ti June Floor Apartment, ti Barangay 50 Butong, ti Siyudad Tilawag, babaeng ka ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., manibo diti Honolulu, Hawaii. Agyaman tayo pa ni Ma'am Esmer Galicinao, iti Barcelona, Spain. Ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Thank you very much, iti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City. Pagyamanan tayo pa iti TMT Construction Company, di 48A, Kabungaan North, Lawag City. Nadakasapulan nyo po nga construction assistance when materials, mabalin na kayo nga Serbian. Ti TMT Construction Company, kukwakin matmatunan ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Konseho ti Ilia Marcos. Agyaman tayo pa ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Nadariglignayan nyo ti Baguio, ket nyo ti makikonsultar ti doktor, mapan ti doktor nga mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Daytoyen ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon nga bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka riti taraken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabagbaba agastos. Gumatangan ka riti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para ka riti aming nga klase ti mula ket para ka riti taraken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen!
Daytoyen tinurore digidi agisem karididaan na lugan wenno digidi maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digidi modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kas ta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga po nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no Mang Robert. Kada isimar sa runong aldaw, Manong Robert. Enpasnek ko nga talaga. Tinagpasada. Awan ururasek. Masapa karumwar. Agawidak nga mapan. Sumuknal iti balay mi tapno kita ikdatatang ken ni nana. Ngemawan ti dua nga oras rumwarak manen. Into rumalem kasta manen. Mapangkumanen kitain ti amak ken ti ina. Agingga nga agsubliak ket agrabrabi akton nga agpasada kapsat ko. Pinagbalin ko nga okupado ti oras ko tapno malipatak ni Delia. Ti babae nga kaunaan nga inpateg wenno inayat ko. Manong Robert. Ngem talaga ang nasutil ni gasat ngamin ket di naksinaan ni langit. Kasla agar ari latta digiti saningi. Dagiti garakgak ni Delia. Dagiti naalumamay ang kudot na. When kamsa, jak malipatan, ti babae nga inayat ko. Nga isu ti kaunaan, nga nangitunda kanya kuno nang kibin kanya, tapno makagtenga kini magipik may kapito alangin, ako nada. Ini pa nagpaspasada kini tricycle, nagbalin nga regular, nga pasahero, ti maysa nga estudyante, daytoy ket ni Eunice. Ni Eunice ket adday ti third year college, iti kursyon akin na maestra. Agna edmet iti maysa barangay, iti metlaing ilimi, tupay asidig da iti sentro. Adda digiti gundaway nga dagasek ni Eunice. Tapno itulod ko iti mismo nga pagadalan na iti kolegyo. Nagbalin kami nga nasingit ti tunggal maysa. At
Dapat di kinipundaway nga awisik nga mapanagmerienda. No kasta nga itulod ko iti malem. Ket saan met nga, bueno saan nakmet nga pabainan. Manong Robert, dito'y nga nagpanunutak. Ngano napukaw ko ni Delia, nga kaedad ko. Saan ka di nga nga mabalin, nga sukatak iti mas upubing, ngem ni Delia, Manong Robert. Agtawe na kidi ni ti 28, edinto nga ni Eunice, ket agtawin laeng iti 18. Adda tinagbaitan mi nga 10 atawen. Ngem kanayon ko ngayar arasa as sinibagi. Kung kunada nga age doesn't matter. Saan ka ni Manong Robert? Dito'y kabsat nga plinanok no kasano nga ipudnok ti ayat ko ken ni Eunice. Nga panang sukon ko ken ni Eunice iti mismo nga pagadalan datap ni tulnog ko iti balayda. Insarding ko ti tricycle ko ken kinasaritak deto. Ni Eunice, mabalik ka nga. Dumagas ta pa'y laing agmerienda. When numangan, depende no anak ikuras. Sika nagtamanong Florendo, apikit din niya saan ken api ngay pakadampay lang ken masansan mitten nga kuy-kuyog ta nga panagmerienda. Ngem, ipakpakaw na ako na, sikat titaya, amo mitten. Dandani pa yung pagplete ko nga, umay di pagadalan. Ang mga ano, ito sumaruno nga, panaglukat ti klase para purchir ko ito. Diakon makatuloy. Ngamin, marigatan di kitinagannak ka na kaming opat nga kakapsat. Siyakbet nga rutina una, iso nga, awan pa'y ti makatulong ka na kwada. Malidlidayanak na rumano. Saan mga panunutin deta? Saan niya ang mutigasat? O sige, mapantanta. Mapantay di paborito ta nga. Pagmirmeriendaan. Pinaandar ko ti tricycle ket kaslain si wet tinamayak. Gapoy ti ragsak ko nga. Patgan manen ni Eunice. Iawag ko awis ko ken kuana. Manong Robert. Tinasao nga panganan, pinilig tinaiputputo nga lamisaan, ngamin kabsat, nalaga-laga kon ti plano, ken kastamet ten, na plano kon wenno, adda ni ti panunot ko di agkakasamit a balikas. Balikas tapno, maipudno, tilumlumutinen nga ayat, nga marikriknak pare ti Eunice, kapara ken ni Eunice, nupay nuupubingem siya. Idi makapanaw ti serbidura nga nangiserbi kari tinorder ni amakan. Nagdimi ka ket kasdoy ti balikas ko. Ada ka din nobyo, Eunice? Ay, awan pa'y manong. No ada nobyo kata ko man nakita ma. Dandani inaldaw nga umay naksukunen. Umay nakalaen dagasin iti balay ti bigat. Sano ti malem umay nakmanin sukunen. No agawid na kiti aldaw, ibagak kengka kit umay nakmanin sukunin. Balay, eskwela, eskwela, balay. Deta laing manong. Kinunana, naragsakan na kiti dedi nga balikas ni Eunice. Manong Robert, among ti kabayagin ti panang itultulot ken, panang sunsundok ken ka. Anda tiyang maawatak kanya. Kas nasapsapuling ka, no? Madamati pa nagpasadak. Imisem ni Eunice ket kinunana, alamano, sa balit sa amin tendeta. Mga no, agurigur ka nga di agbara. Kinunana nga inyangaw, kagitdan ti panangyangad na iti soft drinks, Manong Robert. Minesmesakmet ti uray la ti tinidur keng kutsara. Ket ditoy nga, pinapuwersak tiriknak, tapnon ti kasta, maibagak, tinapudnungin nak panagayan. Sana nga ang amaw Eunice. Mariknak ket,
agayatak ken ka. Ay ayatin ka lupay sa nga pulo at 25 ta. Kinunak nga kasla agin lilidayak manong Robert. Pinerrengnak ni Eunice ket kinunana ada pagsasaungan. Age doesn't matter. Saan niya kasapulan ti edad? No agtumpong tirik na. Anyat kaya ng masawin. Kinunak manong puno ka dito magbaga. Saludsod na. Puno na iunay. No may tulod kay timanen, sa agawid da, orianda ako ni tita. Si kalat na timalaglagit ko. Kasla, makitkitak tarupa. Santo malaing men, agmaumaw ti ili ko ang makakitaking ka. No may kamaninda kasi ni tibalayo kabigatan na. Pansyan na ko ngayon is. Agayatakin ka. Itilaksid nga, adu at 25 ta. Kinunak manong, saan niya nagtimtimek ni Eunice ket ditoy nga intuloy na latta ipanangan na. Ti sumbat na ididardarirag ko nga aya manong Robert. Idi tulod ko in sardeng ko iti awanunay matatao nga igid ti kalsada. Dinanon ko ni Eunice ti unek ti sidecar ti tricycle ko. Ket dituyen kabsat nga pinetpetak dagiti dakulak na ket inulit-ulit ko ti I love you Eunice. Ay ayaten ka Eunice. Dita kabsat nga awan met pa nagkitakit na. Agingga nga inawid ko ti rupa na. Ket indennes ko iti bibig ko, iti mismo a bibig na. Anyan nga ragsak ko manong Robert, iti saan niya agkitakit. Ken iti mariknak, nga subsubadanen ni Eunice, ti panangag-agik ko, iti bibig na kabsat ko. Kalendaryo daydi nga aldaw ti nangimalditak nga namukelen ti relasyon mi ken Eunice iti likod ti adu atawen nga baet mi no edad ti pagsasaritaan idi aguma ak wenno na umak nga mga agek ken kuana ay ayaten nakadimen Eunice kinunak saan ako na makinagigking ka no? Saan ka nga ayayatin? Ay ayatin ka men. Kinunana kabsat ko. Inarakop ko manen ket inulit-ulit ko manen. Tinangagik ken ni Eunice. Agingga nga kastoy ti balikas na. Uy Florendo, mapantan ket mademen ni. Dandanin suwit ket. Siyak pa iti agluto iti balay. Amangan peket din nung tandak no maladaw ako unay. Sakbay nga bimabaak iti mismo nga sidecar ti tricycle. En panaktaal ko pa'y na minsan, tinakintal nga agek kadag iti bibig ni Eunice, manong Robert. Di mailadawan ti ragsak ko kabsat. Gapu iti kaaddan ti sukat ni Delia ken mas upubing pay. Mas presko nga kunatayo nga Ilocano. Wenno te pagsasao digiti mahilig iti karne ti baka akapukan manong Robert. Wen kabsat ditoy nga jak nagawidan ti awis ti rignak. Ti bumarbara ken nabayagen nga di napagustuhan nga karirignak. Agingga nga iti na minsan, kasto'y tinagbali na balikas ko ken ni Eunice. No
Nupod nung ay ayatin na. Paniknik ang manyaro. Kinunak. Di nga, pamaniknik di. Kayat mo. Kahit mo asawin. Amo mo na ano, anya ti kayat ko asawin. Anya, mabuti nga. Mabuti nga sa purendo. Kinunana, gaputa, mariknak manong Robert nga kaslasaan met nga agkitakit. No pa'y di na idiretso. Indiretsok ti tricycle. Wenulugan ko, iti maysa a hotel. Bayat ti kaadami ito unig ti hotel, manong Robert. Kasla kayariga kon ti turo akalding, nga umarusip-sip kinagdaami. Agingga nga napilit kumetlaeng ng maripnak nga kasla napilitan ni Eunice, nga nangipaay ti bagina kanya. Ngemnupay kasta kabsat ko, napnekak. Napnekak itinaraboy, naganus unay apang magi ni Eunice. Sakbay nga rimwar kami di hotel, kabsat ko, napanunot ko nga saan na birhen, di kaya na yan ko. Nupay kasta saan kun asinidir. May sakit di ti balikas ko keng kuana, nupod numet laeng nga ay ayaten na. Gaputa kunak na pudno akken kwa na kitaramide kami na kabalinak. Tapnon ti kasta, mamimpinsan nga maayat na. Florendo, may samit laing tikit dawit kay ka. Anya day na. Pangaasi. Tulungan na ko may di pa nag-aadang ko. Kaya't ko di makatulpos. Dahil talaga hayang, apekit din niya saan. Ape ko mga di katulungan ket love ka unay, ay ayatin ka unay-unay. Sige, noan niya ti masapul mo ket kabalinak lakit ti idet ko. Ngem pangaasim na sa kang aglablabes. Pudno nga bukod ko ti tricycle langit. Mangitindaak nit at para kanya. Ket para ka rin kinaganak kanya. Saan niya balin niya medyo makurangan ti para kanya. Basta sikat niya pagbayan na. Dayta tinagaw at kung sumbat ket di may balikas ko amin di kita. Inarakop nak ni Eunice. Ket ison ti mismo anang agik kanya. Banag nga kaslakayat ko ti lumagtog ako iti ragsak. Ngamin damo nga iso ti mga agik kanya ni Eunice manong Robert. Dita kabsat nga narugyan nga kasla at na responsibilidad kon ken ni Eunice. Naglabas ni Aldaw, manong Robert, nga napalalo tinagsak ko. Nagtultuloy met tikan kanayon nga panagpagpabusoy ni Eunice kanya. Tunggal kayat kungep eten ti baray ti maging. Aya bakit ipangkoy ti hotel? Ket dita nga maaramid, tingkam pa nagkanai. Nupay kasla kanayo na mapilpilitan. Ngenjak ammo ta saan ka nakapagpanunot kadagiti nga bundaway manong Robert. Kasla map ne kaklatay tiragsak nga ipapaay kanyak ni Eunice nga mabalin siguro kagapu nga isuna ket tutubing no maikumpira iti dati nga kaayanayan ko ani Delia manong Robert. Ti panagtulit ti Aldaw kabsat. Adda ni ti fourth year college ni Eunice. Nagtultuloy met ti panang supsuportak ken kuana. Nga kasla kasukat met ten ti papay na kanya karagsak.
Awan met di kiti nadnadlaw ko nga kasla, pananggulib na iti, ibilang ko a relasyon. Ngemjak sigurado, no ibilang na a relasyon, ti adday tinagpetan mi adwa, Manong Robert. Hatid sundo, amin nga papanannano, masapul na ti serbisyo, itulod ko. Wen kabsa, kasta tinagbalin nga kinapatek ni Eunice kanya. Manong Robert, jak napuputan, nga talaga nga nailumluma kon kay kuana. Kaya riga kon ti maysa nga adik wenno drug dependent, nga no awan ti makumpuna nga agas ketagtagirgir ti rigna. Di Eunice tim bilang kon nya agas ti amin nga iliw ket pagkasapulag. Ison ti kaslapuon ti ragsak ko, kadagiti agundaway, Manong Robert. Naglabas di kiti aldaw, nagturpusin ni Eunice, kas may sa maestra, kapsat ko. Naragsakan at unay, kaputa, inawis nakmet, hindi ba nagturpus na? Napanag iti mismo nga pagtaingan da. Ket dito'y nga nagyaman kanya. Awan di kiti nadlaw ko akarkar na. Awan di kiti nakita nga may kaniwas. Iti relasyon nga, at da iti nagpetat mi. Uray di kiti naganak ken ko anak ket nagbalin na nga naragsak iti kada. Ngem Manong Robert, mamati ka nga tawin mo saan. Inbaklay kumanin amin agastos, iti ba nagturpos ni Eunice. Maniko darwate naging gana iti sagana. Nga mabalin nga iso ti rason no apay nga welcome na welcome kada iti naganak ken ko anak. Nakastrek iti trabaho no pay saan namang isuro. Simrek nga mga opisina iti pribado a kumpanya. Pangururayan na kano iti licensure examination da kas may nga maestra. Dito'y kabsat nga ididamdamo ket kanayon ko nga itulod ken mapansunduen nga kaslamit lang iti agad-adal. Ngem idi agpawuten kabsat ket addan digiti gundaway nga saan ko nga madanon idi mismo nga opisina daw wenno saan ko nga mauray aruman. Dito'y kabsat nga malmalda ang anak kadagiti gundaway nga saan ko nga masukon ti ayatek ani Eunice. Aging kakabsat nga addan digiti may palpalapayag kanya. Nga adda kaayan ayat ni Eunice nga maysa kadagiti kaopisinaan na. Kinumprontar ko ni Eunice si Diday di Agundaway nga nagkita kami. Ngem naglikodan na. Saan niya po mo dahil Florento? Agpiso nga agray-rayo kanya. Ngem, saan kumit nga inaklol? At nadigiti Gundaway nga sa anak nga madanon gabuta agdardarasak mo kwan nga agawid sa kumit niya may pakamukeng ka. Si kaketi, adula unay nga pangpanunute. Day tamit ti balikas na kasla makontento wenno, mamati akmet unay kenpana, Manong Robert. Agingga nga, iti maysa nga aldaw, nga apang ko pa ng sundo ken ni Eunice tapno itulod ko iti opisina nga pagpapayan na. Simbabat kanyak ti inanaket. Kastoy di kiti balikas na. Florendo, ni Eunice ket awanen. Saanin niya agaw awit dito'y balay. Ngamin, iti nagbakasyon, simmangpit ka nun iti kaya na yat na nga. Taga sa baling na ini. Agneddan sa ken kunada nga umaydan tong anulatan tumamo wenno makisarita para iti kalaysada. Agyaman kami ti adungan anos mo ken Eunice. Kasta ka din ana.
Danda ni Jack mayus ngaw, ti balikas ko iti day di agundaway, Manong Robert. Kasano ti sakit ini pan nakapukaw ko kini Delia. Mas nasasaem ini pan nakapukaw ko kini Eunice. Manong Robert. Wait kapsa. Jack may ladawan ini ti ladingin. Mamati ka man wenno saan. Dandanin sa nagmakabulan nga Jack rimwa wenno Jack nagpasada. Wait kapsa to. Talaga nga rinig na unay ti saem nga impalay tinaudi nga babae iti biyak ko. Saan ko meten nga sinunot tinagayat? Bueno saan ko na sinirek ti lubong ni Ayat, Manong. Itakabsat ko, naglakaya ko na baro iti tawen ko nga 58. Ngem nawalaglagip ko ti pasamag kanya. Awan sa bali nga magbabalawik kung saan metlaing at ibagik. Nagbali na katakrot iti responsibilidad. Iti likudan, ti kinasadot nga nagari kanya. Kabsat ko itagdama, may sa ako na agbibiyag ngamin tinmusay meten digiti naganak kanya. Ti kabsat ko nga ni Melba at damit ni Jebalasyo tao. Pagyamanak laing kabsat sustentado ang kengkwana no may binalbalaagan na kini. Ngaro diya kag balbaliw ken agasawa akit saan nakon nga sustentuan. Adda digit sumagmamano nga tricycle nga may paspasada. Naragsakak ti ko na kinibiyag ko kabutawan met ti pagpurpuranga kiti naldaw-aldaw. Ngem may sa ti pagputput niya. No dumteng to ti panawen nga agkapoy wenno agrakaya ti bagi. Sinno tumatamanong Robert ti pagkamangag ka. Dituyin pagayam ko nga rekpak dati si surat ko nga nang ipalaunak tinapalabas ko. Agyaman ti anus mo nga nang ibasa. Ito'y pagayam mo, Florendo. Pagayam ko Florendo, Diyos taginamay, dito pa nang ipatulod mo, dito ti surat mo, di programa tayo tinapalabas. Kasta talaga tibiyag. Ada digiti makatama, adamit digiti saan. Kasla ka digiti mapan, di balasyo tao. Ada makatama ka digiti naanos, nadungo, manang isagot nga amo, at damit digiti makatama ka digitay naungit, kung saan, agdangrat. Kasta nga talaga tibiyag. Ngay mamok nga ti pagpampanunutam, gabuti kayo nga amin mo nga sigakit na sadok. Ngayon saan mo niya babalawin tabagim? Yamin nalpasen, saanin niya may sublipay. Kinaubing pagayam ko, tapos ti kastakit baliwan ti kinatao. Tibiyag kit maminsan laing nga lumasap. Kiso nga para ka dati amin, ikantay importansya, tinaypaay ka dati nga biyag. Ulitek ti agyaman ken kay di ba nagsurat mo yung programa tayo tinapalabas. Ito yung papagayam ngayon kang pumakada para dito yung programa dito ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatali na ay nga malemti Sabado yu amin na sa pada agyaman kam tinkay panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday ket may buyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapat tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garatgak.
Kagiddan ti pa naglunit tinaunig ken na sa masugat. Ti napalabas.